Nabakwanire naende eminto mwanyagetinge aande onsi ase motegererete chingaki chia bono marogoba, ne chingaki chinde bono nkoenda gokorentera omoroberi oyo iga ochiire nkuma omoroberi bw'okonyaba gose obonyabikuru ebitunu biaito bia Gusii, naboigo kobarentera ebirage bikoba bigokorekana korwa ase ebitunu ao ao bia Gusii, naboigo nonye nkorwa chinse chisiko gose korwa ase ebitunu biaito bigotoka ime y'ense yaito ya Kenya. Inyora ng'a baria bagendete gontegerera korwa chinse chisiko buna bono Minnesota, Ne chingaki bono eye iga ekorokwa ng'a nero Esimba 7P TV egokorentera omoroberio bw'obonyabikuru ebinyoro, nabo egokorentera amang'ana amansu agwansa buna oboke, ayio araende kogochera ase enchera ere engiya koruga iga chinsemo echi iga chia kegogi naboigo ne chinsemo chinde chigotoka ime y'ebitunu biaito bia Gusii. Koreng'ana nobonyabi bwane nakorire ase rituko ria rero, nigo egotebekana ng'a omong'ina oyomo oito okogenda korora ase etibi yaito, Nigo bono abete gakorumwa enyama aiga ase omokono, enyama ng'a kwota. Aiga amaiga bono barentete ribera rinene gati ya omong'ina na omong'ina omoke. Maiga bono bare kobuna endemero ase bono amugete na gocha na komoroma enyama eyio na korusia na koboya-boyia omonyo na gotama nero. Nonya nabo buna egotebekana aba aba abanyanyimbo korwa chinsemo echio chigotoka ase omochie o Kegogi nigo bamobegete buya na komoira goikera akendererete aria Kisii aganyete bono richiko rinyare koirwa naboigo anyare konacherwa ekina gi'ogokora amamocho anga buna ayio. Ayio amo nayande amange kogenda nde gokorentera, Marieta ane Nsimba Shadrack.